warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Bersyukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada hari yang ke-28 di bulan Zulhijjah, kita diberi taufik hidayah oleh Allah Ta'ala kembali bisa berkumpul di tempat yang mulia ini, melaksanakan kewajiban kita salat fardu zuhur dengan berjamaah dan kewajiban menghadiri majelis ilmu agama. Mudah-mudahan ibadah kita ini diterima Allah Ta'ala, diampuni dosa kesalahan kita, dikabulkan segala hajat kita, dimudahkan urusan-urusan kita, dan mudah-mudahan bisa istiqomah dalam kebaikan ini sampai akhir hayat kita nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa tercurah ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, sahabat, serta pengikut beliau sampai hari kiamat. Mari kita perbaharui niat i'tikaf kita di masjid ini yang sering lupa. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf pada ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, kita lanjutkan kajian kita kitab tasawuf atau akhlak, kitab Bahjatul Mardiyah, masih pada bab adabul muallim, adab seorang guru. Pada pertemuan kita minggu yang lalu menceritakan bahwasanya sebagian dari adab seorang guru itu, guru itu adalah pembimbing untuk menyempurnakan akhlak dan pengetahuan muridnya. Jadi guru nang membimbing supaya si murid tadi jadi orang yang berakhlak yang mulia dan malajari masalah ilmu agama. Kemudian guru jua nang memberi contoh dan menjadi contoh. Jadi bukan cuman memberi contoh, tapi si guru jua menjadi contoh untuk muridnya. Karena itulah seorang guru itu bila menggawi dosa, diikuti oleh murid-muridnya, kadada kisah dosa kecil tarus, dosa ganal tarus. Kenapa? Diikuti pang. Biar sebenarnya dosa kecil, tapi bila jadi ikutan orang, guru anu gen jua urang menggawi, jadi si guru tadi dosa besar tarus karena jadi ikutan. Nah, karena ia menjadi contoh tadi. Dan seorang guru dalam mengajar muridnya harus mendahulukan yang fardu ain. Nang paling penting itu dulu didahuluakan. Apa-apa aja nang paling penting gasan si murid. Di antaranya kita berataan wajib mengetahui ilmu tauhid supaya tahu di Tuhan. Ilmu fikih supaya ibadah kita bujur, dan ilmu tasawuf supaya ibadah kita ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi seorang guru dahuluakan ilmu nang penting ini. Kaina hulu nang kurang penting. Nah, jadi ini nang didahulukan. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi minggu tadi kita sampai di situ. Kemudian sambungannya pulang. Demikian pula ilmu yang berkenaan dengan memperbaiki akhlak dan budi. Nah, wajib jua si guru ini malajari muridnya nang kaya apa akhlaknya lebih baik dan budinya baik jua. Kemudian adab muamalah terhadap Tuhan dan makhluknya. Nah, adab kita apa muamalah lawan Tuhan, artinya nang kaya apa ibadah kita supaya bujur. Ya tadi ada ilmu tauhid supaya pinandu lawan Tuhan. Amun kita baibadah kada tahu lawan nang disambah, kaya apa kita? Gawiannya supaya bujur, iya fikih ngarannya. Wajib kita balajar ngini. Tasawuf nah supaya ibadah ada nilai tadi. Karena bisa jadi orang ini tahu aja di Tuhan, ibadahnya bujur, tapi di hatinya supaya si anu mamuji, kada jadi pahala pulang. Nah, jadi si guru nih wajib nang kaya apa muamalah kepada Allah, gawian-gawian amalan kita supaya baik, supaya bujur, supaya diterima Allah Ta'ala. Ini wajib si guru malajari lawan muridnya. Dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah, ulama-ulama dahulu apabila mulai pengajian, memulai pengajian, pasti nang dibahas tu masalah sambahyang. Kenapa? Sembahyang tu penting pang. Ini tiangnya agama pang. Nang pamulaan nanti dihisab ya sembahyang. Nah, kalau kita ini akhlaknya lah, kalau fikihnya sudah Ustaz Marhadi hari Kamis, nah, berbagi tugas ya, ulun akhlaknya, tasawufnya Ustaz Marhadi fikihnya. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah, jadi ada muamalah kepada Allah Ta'ala, bujurakan tadi kaya apa adabnya, si guru ni nang membimbing. Kemudian muamalah terhadap makhluk. Nah, macam-macam, ada jual beli, ada sanda manyanda, sewa menyewa, macam-macam. Mana si guru malajari jua lawan muridnya. Nang kaya apa garang jual beli nang bujur? Sayyidina Umar bin Khattab, ketika sidin menjadi khalifah, pengumuman di pasar Madinah, barang siapa kada mengerti masalah jual beli, jangan bajujual di pasar Madinah, jangan batutukar di pasar Madinah. Kenapa? Kalau kok tamakan riba, sedangkan ia kada tahu itu riba. Nah, jadi wajib si guru malajari jua cara muamalah kepada makhluk. Jual beli, rukunnya ada anam, ada penjual, ada pembeli, ada barang, ada harga, ada ijab, ada kabul. Kena ada khiyar pula, khiyar tu bulih pilih, jadi kah kada kanu kah. Nah, si pembeli ada khiyar, si penjual pun jua ada khiyar. Ada khiyar majlis, ada khiyar syarat, ada khiyar aib. Mun kita nukar barang, pas ada aib nih sampai ka rumah, ih, napa tukar baju nang rabit, dibulikakan ka toko, si ampun toko wajib manarima, baik itu napa diganti barangnya atau dijulung duitnya. Kenapa? Ada aib pang. Kada boleh, barang yang sudah dibeli tidak bisa dikembalikan. Nah, kada kawa karena ada aib nih, harus menerima si penjual. Nah, ada cara-cara muamalah. Nah, si guru malajari jua lawan muridnya ini. Hadirin sekalian rahimakumullah. Didiklah jiwa murid supaya ingin beribadah, mengamalkan ilmu pengetahuan yang telah dipelajari itu, supaya mereka benar-benar memiliki ilmu yang berguna untuk menuju keselamatan dunia dan akhirat. Nah, jadi tugas guru tadi yaitu jar sidin, ayo didik murid nang kaya apa si murid ini supaya gemar untuk beribadah. Nah, supaya inya kena selamat di dunia dan akhirat. Nah, guru nang manimbulakan semangat seperti itu. Kemudian hendaklah guru itu dapat mengukur kesanggupan muridnya dalam menerima pelajaran. Apakah kiranya sudah patut ia diberikan huraian-huraian yang seperti itu, supaya pengetahuan yang diberikan itu jangan tersia-sia dan kehilangan waktu yang berharga. Nah, jadi jar sidin, si guru ini pulang maitihi muridnya nih. Kira-kira murid nih mapas haja lah sudah nah dijulungi ilmu ngini, dilajari ilmu ngini. Karena mun inya kada pas, sia-sia ai, inya kada ngarti. Ini urang awam, hanyar misalnya inya mulai balajar, langsung dilajari ilmu nang tinggi, ilmu kesempurnaan, kaina hulu, mulai bawah hulu. Kalau kok inya kada mengerti, mun kada mengerti, nah ya kena bisa inya kada sembahyang lagi. Nah, jadi mulai bawah tinggi dikitan dahulu. Di dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah, Imam Syafi'i bercerita, ujar sidin, guruku Imam Malik itu nah, diberi pertanyaan 48 pertanyaan. 32 sidin jawab, aku kada tahu, jar sidin. Sidin manjawab kada tahu ni bukan berarti sidin kada tahu. Sidin maitihi nang batakun ni kira-kira urangnya pas haja lah, udah ni mun dikisahkan paham haja lah inya. Jangan sampai memakaikan mahkota ke kepala babi, kada ngarti inya, ya lah. Nah, jadi itu Imam Malik. Kada semua pertanyaan jawab sidin, kenapa? Dilihat dahulu si murid ini pantas kayaknya sudah mengetahui ilmu nang itu. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi bila ada seorang guru, ku kada tahu, jar sidin. Nah, jadi kita kada tahu. Jangan barang kada tahu. Sidin manilai kita ngini daripada aja betakun ngini. Inya banyak pang urang tu sabujurannya ni masih awam, pandiran tinggi. Kisahnya tinggi, padahalnya inya tahu kisahnya, nah, maamalkan belum kawa lagi. Nah, si guru ni paham. Bahari tu pian. Ulama-ulama bahari ada nah urang datang, guru, bari pang ulun amalan supaya selamat. Nah, bila urang datang nang kaini pian, kada barataan amalan tu sama, kada mesti. Guru maitihi, oh, ujar guru, urang ngini paibadah tu iya ja. Urang ngini sauting ja panyakitnya, panyarikan. Napa guru memberi amalan? Jangan pemarah. Sauting ja hidin. Ada urang datang, urang lain pulang datang, napa jar sidin? Banyaki wirid jar sidin. Sidin tahu ni pangulir. Ada jua nang sugih datang. Guru, bari ulun amalan supaya ulun salamat dunia akhirat, jar sidin. Anu, ikam banyaki nukar buah, jar sidin, di pasar. Buat dalam garubak, jar sidin. Bayar ngitu, jar sidin. Bagiakan tiap rumah. Siapa guru nang ulun suruh? Jangan nyuruh urang, jar, ikam aja. Sidin ni tahu murid ni paibadah tu iya, cuman inya ni sumbung, supaya jangan sumbung, kaitu caranya membayar garubak disuruh. Nah, babagi-bagi. Kan guru tahu panyakitnya si murid. Nah, jadi kada sambarangan sidin, sidin apa? Di sini dalam menceritakan sesuatu, meletakkan ilmu kepada murid, diitihi dahulu, pas kah kada kah? Nah, dan hendaklah guru itu berusaha dengan sungguh-sungguh mencari jalan untuk membangun dan menggiatkan himmah dan kemauan murid dalam belajar dan menuntut ilmu pengetahuan yang fardu ain tersebut. Nah, kaya guru supaya si murid ini semangat untuk belajar. Kisahakan ai. Nah, tentang tadi apa, pentingnya ilmu nang hukumnya fardu ain itu wajib kita pelajari perorangan dan diamalkan. Kemudian pelajarilah pula ilmu-ilmu yang fardu kifayah. Nah, lajari jua bila sudah fardu ain tadi biris, ni si murid lajari masalah nang fardu kifayah. Itu ilmu yang berkenaan dengan masyarakat, seperti melaksanakan jenazah, menjadi imam sembahyang, dan lain-lain. Nah, kaya apa cara memandikan mayit, kaya apa cara mengkafani, nyambahyangakan, nguburakan. Nah, lajari. Tapi ini fardu kifayah, sudah biris nang fardu ain tadi. Nah, kemudian kaya apa cara menjadi imam sembahyang? Nah, perlu jua ini dari nang bisanya kaya apa? Nah, di sini nih perlu dipelajari ujian nang fardu kifayah ini. Demikian pula belajar ilmu-ilmu bahasa Arab, nah perlu jua jar sidin. Ilmu hisab ni masalah baitung, falakiyah dan lain-lain. Kesemuanya itu adalah fardu kifayah, nah mengetahuinya. Nah, jadi ini tugas seorang guru, bila sudah beres nang fardu ain, ayo nang fardu kifayah, ayo nang sunat-sunat lagi. Hadirin Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Nah, jadi berat jua pang seorang guru ni lah. Nang kaya apa tadi murid supaya paham, murid supaya baik, nih malajari nang kaya apa cara memindah paham si murid supaya mengerti masalah. Nya pian guru ni macam-macam. Ada guru itu di sakulahan misalnya, bila murid paraian makin arai, kada uyuh aku malajari, ada jua. Ada nang arah aja asal aku bagajih, ada jua. Ada nang guru ini bila murid parai itu kada katuju. Ya, ini guru nang baik ini. Inya handak mambisaakan si murid, si murid ni parai kada sungguh-sungguh, sarik tu inya. Nah, ini guru nang bujur-bujur. Guru nang bujur-bujur bertanggung jawab handak memintarakan si murid. Kemudian di dalam mengajar, ini kita dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah perlu jua kita tahu sikon. Situasinya tuh di mana? Karena ilmu itu bila inya salah tempatnya jadi murah harganya, pian. Kalau pang misalnya urang pangantinan, urang rahatan bakaraoke banyanyian, sidin handak banyanyi caramah hulu, ini lain tampat ya lah. Gara-gara ngintu urang tahinakan, maju urang caramah di sini. Pas urang mahinakan ilmu gara-gara saurang salah tampat. Ada kisah bahari tu, pian. Guru ni beisi akuarium. Wah, dalamnya ada iwak. Ujar si murid, "Guru, mun dijual kira-kira berapa harga iwak pian nih?" Jar guru, "Mun handak tahu harganya, coba takunakan lawan tetangga ngitu." Diputu oleh si murid. Takun tetangga, "Kira-kira berapa pian nukari wani?" Ujar tetangga, "50.000 wai wani ngini." "Anu guru ai, tetangga wani 50.000 ja nukari." Ujar si, napa, guru, "Coba ni pang takunakan tu lawan toko akuarium situ, berapa harganya kira-kira?" Bahwa ujar toko akuarium, "Aku wani nukari ini 500.000." Ai, balarang nih. "Guru, toko akuarium wani manukari 500.000." Nah, jar guru, "Coba ni pang ikam bawa tu lawan nang sidin nang ahli masalah ikan hias." Nah, pian diitihi. Ujar nang sidin ini, "Aku wani nukari 2 juta." "Guru, 2 juta wani." Kanapa jadi beda-beda harganya? Karena lain urang nang manukar. Ngini ngaran tetangga mahargai 50.000. Kanapa garang? Ya gasan lauk makan. Toko ikan hias ini gasan bajual. Talarang dikit ya lah baik, Bang. Ada nang, ni urang ahlinya. Ini langka iwak ngini, larang harganya. Wani 2 juta nukari. Nah, jadi urang nang tahu wani larang menghargai si, nah, kaya itu jua si ilmu kita. Kalau kita meletakkan ilmu kepada nang bukan tempatnya, di warung, kisah kono apa napa iyanya, nilainya kada tapi larang. Apalagi di nang salah tempat, urang rahatan baramian, situ kita ceramah, urang kalau kita ceramah lu sebelum menyanyi misalnya nih. Nilainya jadi urang pas tahina akan ilmu gara-gara kita. Tapi bila ilmu diceritakan di masjid, di majelis taklim, larang tuh harganya. Nah, jadi dalam mengajar dilihat jua sikon-sikonnya. Nah, itu sebagian daripada adab seorang pengajar. Dan seorang pengajar dalam, menurut dalam kitab Kifayatul apa, Al-Fawaidul Mukhtarah, jangan malu berkata tidak tahu apabila memang kita kada tahu, seperti Imam Malik tadi. Takutnya kalau dipaksakan kada tahu, menjawab napa, asal-asalan, pas dhallun mudillun, sesat menyesatakan kaina. Nah, jadi berat jua pang jadi seorang pengajar ya lah. Tapi itulah sebagian dari adab-adabnya. Sampai di situ ada ingin ditanyakan, silahkan. Bapak-bapaknya? Kada ada. Ibu-ibunya ada yang ingin tanyakan? Kada ada jua. Ya, mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya, mudahan paham dan mengerti, dan insya Allah kita sambung akan datang adabul muta'allim pulang, adab orang yang belajar pulang. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya, dan mudah-mudahan kita barataan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberi akhlak yang baik, akhlak yang mulia, dan mudah-mudahan kita diselamatkan Allah dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hazihi niyat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman, walhamdulillahi ala kulli halin, wa na'udzubika min ahwali ahlin nar. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عمل لا يرفع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم.